Шӑпчӑксен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗтӗм Раҫҫейри хорсен Соловушки фестивальне Шупашкара пин ытла ҫын килсе ҫитрӗ. Вӑл шутра ачасем кӑна мар, аслисем те. Юрӑҫсем тӗп хулари виҫӗ сцена ҫинче ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Фестивале те Соловушки ятлӑ ушкӑн уҫрӗ. Ку коллектив Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш ача-пӑча музыка шкулӗнчен. Вӗренӳ заведенийӗ фестивале вуннӑмӗш ҫул йӗркелет. Тӗп пулӑшаканӗ вара халӑхсем хушшинчи Хорсен пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Евгений Сметанин. Кӑҫал Соловушки фестивале Чӑваш Енсӗр пуҫне Мари, Мордва республикисенчен, Мускавпа Чулхуларан 32 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Лад ятлӑ коллектив Мускаври ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх центрне ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшне пӗрлештерет. Вӗсем хорсен соборӗнче юрларӗҫ. Ӑна фестивале хутшӑнса арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗнче йӗркелерӗҫ. Унта чиркӳ юррисене шӑрантарчӗҫ. Нумай ачасене пӗрлештерет. Хорпа юрламалли нумай конкурссем хушшинче вӑл пирӗн тӗлӗнмелле интереслӗ конкурс пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен ҫак фестиваль, конкурс ачасене пӗр-пӗрин хушшинче ӑмӑртма, юрӑсене, пӗр-пӗрин юррисене итлеме пулӑшать, пӗр-пӗрин опычӗсемпе паллашма пулӑшать. Республика шайӗпе чӑнах та вӑл пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ ача-пӑча фестивалӗ пулса тӑрать. Ку пек фестивальсем кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ача-пӑча фестивалӗсем пирӗн пуласлӑх тейӗпӗр.